Hello guys, welcome. Phirok phaikha ani kwcham channel o, hwnkhe haino hai o kwcham channel o ang teisa video danani vlog chengsuka. Norok naino mananai, yang cherai masa wngkha Sintex saka kaui tukui tongmani. Hwnkhe norok teibo tini ang nogo tam khai tong, tam khai tongya norok nai mana hwnkhe norok o video no chaya sak nai tongdi. Oi, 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 nwng tak Sintex o wngkha habwi tukumani nwng bahai ma tongkha sai khna gari. Danger, naidi, naidi, naidi. O twi rok kwlai khe bejal. Nwng tukuma jaga obo jana. Nwng oro bui tai tukuna nwng saimaya da. Cherai phuru khe chwng bo haino, haino lagano baklai tukuo, Sintex se, Bontex se, haino lagano habwi bui tukuna da nang, tukuna da nai tong kha. Tai yang twisa se digi thang tong. Jongol bisingo phaijak, jongol bising mongolo phaijak. Bono kisa vlog khaima bai nokno kisa phunuknani hinwi. Yang side digi twisa. Manano wani location rok naidi. Kwlai de tong, kwlai de tong, norok saimaya. Ang phone kwlai phano nosto wng thangkhe, tobo aswk ang video khainai hai se. Confidence kha ang tini video khainai phaikha. Rom twlang mankha, aro se rom twlang nani phaijak. Bwswk se aro nang koloma jora twisa o tukunani khe norok. Bo hai khe norok ai twisa tongkha khe tukunya di. Twi posok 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 tukui phaikha. Twisa gurumang gurumang samni pen rok kosok phaikha nari. Naidi, naidi, naidi. Tamo mo komo bata o pata pata khairo. Oro sok khaikha saimaliya bo. Ye kesi se. Mondil, mondil. Onek naithotok, tongthotok. Twisa o. Enjoy khaidi norok bo. Twi bo ang logi twisa barwi tukunani phaijak. Hai da, mai dok. Kadang. Tani ke bo bani support le. Yo. Mo ke twisa tola digi. Chini yang bo buini yang ni twisa o ulta ang do. Twi choli wngkhe yang no ma kha rom nai nai. Aram nang. Wajeng totro totro khe thugwi aram nang bo. Norok like khaidi. Tam phunuk khe twisa o ani mobile kwlai di kwlai di. Naidi eko mokhe takhum rok chwngno nukjagwi kiri khar tongo. No, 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 audience rok naina muchungjak phu kisa hai da. Dol rok norok town o tongnai borok ba norok khangrai bo hakor rok sini yang tongna naidi eko. Mo phano mo pathor ni bagwi khorok maya. Next time rogo norok o para rogo buini rogo beraina muchung phaikha khe khangrai hakor hinwi siniwi norok khangrai khorok manta. Comment jodi khai sana bang joto reply na kosu se. Pata pata. Guys, norok cherai phuru khe norok mo hai khe thwngya riba. Dir khe ri thwnglai. Ang khe tomo je sa jaga phan thwngo. Agini din ba agini tongnai chwng. Jagi je twi tongo, tak ba amtwi khe tongnai. Ani mendra ni wngkho da. Norok ani yakung rok naimanno botol pakhang khai kwchar twi khak nai. Support simi nango. Norok support simi khai tongkha khe no. Yakungo boso da pai tong, botol da pai tong, chwng obo naiya thangya. Bas nwng support nango. So guys, koi khangrai bo se koroma nahari. Khorok naigra ndok. Bwlam rok bor thangbai khe. Nadi. Khangrai khonokmani yak leda patang thangbai khe khang. Mar tongo borok. Guys, norok bai next o haino haino malai phinai hwnkhe chwng tabuk nogo thangsinai. Guys, swtwi siri kena. Hi guys, norok teibo video kaham kaham naina muchung kha khe, mo haino surwa chikon khe norok video kaham naina muchung kha khe, dari phat phat comment khai, like, share khai siri siri. Gang khana ni simi tai din simi khe vlog mang si cheng vlog mang. Norok khai simi ramba. Aswk kheno hambai do. Bye bye.